Nagaland laga Tuensang jaga pra family ekta highway te accident hoise koi kena khobor jani paise. Etu accident hua opor eku jankari itya tak thik pra to nai. Kintu kunba pra koa hisab te ekjon laga mot hoise aro kunba pra bi mot to hua nai aro khali jokhmi hoise koi kena janai dise. Gari to Kohima nohoile bi Dimapur jai thaka homoi highway te girise koi kena jani paise. Etu accident to 9th July Saturday sham nishina te hoise koise. Nagaland laga Tuensang jaga pra family ekta highway te accident hoise koi kena khobor jani paise. Etu accident hua opor eku jankari itya tak thik pra to nai. Kintu kunba pra koa hisab te ekjon laga mot hoise aro kunba pra bi mot to hua nai aro khali jokhmi hoise koi kena janai dise. Gari to Kohima nohoile bi Dimapur jai thaka homoi highway te girise koi kena jani paise. Etu accident to 9th July Saturday sham nishina te hoise koise. Nagaland laga Tuensang jaga pra family ekta highway te accident hoise koi kena khobor jani paise. Etu accident hua opor eku jankari itya tak thik pra to nai. Kintu kunba pra koa hisab te ekjon laga mot hoise aro kunba pra bi mot to hua nai aro khali jokhmi hoise koi kena janai dise. Gari to Kohima nohoile bi Dimapur jai thaka homoi highway te girise koi kena jani paise. Etu accident to 9th July Saturday sham nishina te hoise koise. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.